Ajevaitépa hína péina ko'ápe ñaime ñamohu'ã hag̃ua ñandivekuéra ko salmista David ohaíakue ñandéve ko seis versículo, ñañomongetáma del uno hasta el versículo tres peve. Ha ko'ág̃a omombe'u ñandéve mba'éichapa omohu'ãta umi tapicha aparentemente ohoporãite va'ekue chupe ko yvy ape ári. Así que peñehendumína mba'épa he'i ko versículo 4 guive en adelante hasta el 6. Nda'upéichai chéne he'i umi hembiapo vaíva, pórke ha'ekuéra kapi'ipirukuéicha yvytu ombovevepáta. Hembiapo vaíva nosẽporãichéne Tupã ombojovakévo chupekuéra. Iñangaipáva nahendaichéne imarangatúva apytépe. Tupã oñangarekóta imarangatúva rape rehe, hembiapo vaíva katu opa vaíta katuete. Ha'eténgo ko yvy ape ári oho porãmbaite umi ñande rapicha orrespeta'ỹ avei Ñandejárape. Péro péango iñimportánte ñande ñanemandu'a. Ñandejára he'i péa pe kapi'i pirukuéicha oguevepáta chupe yvytu. Ha'ete ku ñanángo jakopi ha upéi jaheja ha hogue ka'u ka'u ha ñamboja hese tata ha opyta ikusuguepaite. Umi ñañángo péicha tante vai omohu'ã, ikusuguepa tante vai ha'ekuéra. Entonces ñande upéva ndajajepy'apýiva. Aparte he'i ñandéve ko'ápe que ha'ekuéra en el día del juicio Ñandejára ñanerenói ha ñañombojovake hag̃ua hendive, upéva upe árape ha'ekuéra ni nopu'ãmo'ãi. Noĩmo'ãi umi imarangatúva umi hekopotĩ apytépe ha'ekuéra nopu'ãmo'ãi. Ha la iñimportantevéva, he'i ñandéve ke ko'a yvy ape ári ha'ekuéra omohu'ã vaítante voi, ipytu mbykýta ha'ekuéra, ipytupáta tapére. Ha ñandéve g̃uarã katu he'i, hembiapo porãva katu Ñandejára oñangarekóta hese. Che angirũ, mba'e tapépa nde ekalkula iporã jajagarra? Che arrekomendase nde jajagarra hag̃ua ñande ko el camino de los justos, pe oguata pe tape potĩ ha tape porã añetete rehe. Ikatu ko yvy ape ári jajepy'apy, ikatu ko yvy ape ári hetave vése jahasa asymi. Péro la Ñandejára presiénsiape ñaime ha'óra, péa ndorekói comparación. Así que ñañeha'ãntekena ñande jajapo porã pe Ñandejára oipotaháicha, aníti ojehu ñandéve la umi hekove vaíva rekovépe avei ani ñamohu'ã ñande umi oparaíta ko yvy ape árigui, pues ñandekuéra ñaiméta Ñandejára presencia por toda la eternidad. Ovale la pena péva che angirũ ñañeha'ã jeguata péva pe tape añetete. Ñandejára tanderovasa ko árape.